감옥 다 승리 정카이가 신이 민우 그 시감옥 시자는 나이 정카이 민우 벌써 나한테 시감옥 걸럭도 뭐 시감옥 걸럭 나한테 그 벌써 다 승리 정카 나한테 그 tabuk mau seng sanai sikamuk kolok kotor boya sikon boya sida mau jom size mamang medium size mamang keluk tomoro ta sikamuk saslok sa nah hadi sikamuk borok honomono sikamuk tipra sikamuk borok sini tipra sane kebamo tongo khakulo borok nei tongo ri borok kan borok sum borok sa borok tak borok abo hairok tako sikamuk sudung borok tongodong sikamuk borok sikamuk wanjiya sikamuk bangaliya sikamuk wanji boya bangali boya maka sikamuk borok sikamuk tipra nah hadi tha sungai tangkha besek nai tongdi tabuk jengmona awandoro sanai khaklorok besek khapi koiphor lok bai tai awandoro rok go risakai muya awandoro rok bai hingkai besek thas nok kosa khamai phepang che bachana musungya asake sikamuk phanjologo thogo a sikamuk khitung se bisi phanjologo thogo naitong dang nano phunung tongo asunang setung narka hambai angnano tei phungnai sikamuk kolok gorosing sesa paimani 80 টাকা 70 টাকা se keji hambai asunang setung narka